Primeiru, ha'u hakarak fó glória no agradese ba Maromak tomak, tanba nia grasa hodi ohin ita hetan oportunidade atu hamutuk iha serimónia importante ne'e ho saúde no motivasaun forte. Ha'u hakarak fó obrigadu boot ba no hakru'uk ba ita-boot sira hotu ne'ebé fó konfiansa mai ha'u atu bele akredita ba ha'u atu simu responsabilidade boot hanesan Prezidente Tribunál Rekursu ba tempu oin. Ha'u simu responsabilidade ne'e ho korajen, umildade no determina atu fó kontribuisaun di'ak ba povu no nasaun Timor-Leste. Señoras no señores mak ha'u respeitu, ita hotu hatene katak iha istória Timor-Leste, bainhira seidauk instala Supremu Tribunál Justisa, Tribunál Rekursu maka funsiona ho nia papél fundamentál iha seguransa husi Supremu Lei, garante justisa no defende direitu sira ba ema hotu. Tribunál Rekursu hanesan órgaun soberanu nian iha podér judisiáriu presiza hetan apoiu husi órgaun soberanu sira seluk no konfiansa públiku ho prinsípiu independénsia, integridade no efisiénsia. Ha'u komprende katak iha tempu oin dezafiu sei aumenta liután. Mudansa sosiál, dezenvolvimentu teknolójiku modernu no realidade globál fó ita obrigasaun atu adapta ba tempu. Entaun, iha lideransa ha'u-nian, ha'u propoin, primeiru, aumenta kualidade desizaun sira, liuhosi fortalesimentu kapasidade profisionál juís sira-nian, aumenta númeru juís hodi prepara ba instalasaun Supremu Tribunál Justisa iha tempu badak no tribunál sira seluk. Aumenta kualidade servisu liuhosi fortalesimentu kapasitasaun profisionál ba ofisiál no justisa no funsionáriu sira iha tribunál. Moderniza sistema judisiáriu hodi uza telekomunikasaun informasaun. Fó servisu foun ba transparénsia ba povu. Hametin integridade ho fortalesimentu sistema monitorizasaun internu. Promove juís sira-nia klase, ofisiál justisa sira-nia funsionamentu, ofisiál justisa sira no funsionáriu sira tuir sira-nia funsaun no promove hodi hetan kondekorasaun ba juís sira ne'ebé servisu kleur ona. Aumenta asesu justisa hodi fó prioridade ba grupu vulneravel. Ha'u akredita katak justisa ne'e hatutan integridade no profisionalizmu maka baze prinsipál atu foti tribunál no nivel ne'ebé maka dignu hodi fó modelu ba povu. Iha oportunidade ne'e ha'u mós hakarak fó respeitu boot ba Prezidente Tribunál Rekursu antes. Tanba nia lideransa no inovasaun sira ne'ebé hadi'a sistema justisa ida-ne'e. Ita sei kontinua ho respeitu no determina lori vizaun di'ak ba tempu oin. Obrigadu mós ba ha'u-nia família ne'ebé fó sustentu no motivasaun ba ha'u iha tempu susar no tempu lakon esperansa. Ba povu Timor-Leste nian, ha'u husu konta no apoiante ba traballu ne'e, hodi bele fó servisu di'ak no fó kontente ba ema hotu. Justisa ne'e la para, transparente no ba ema hotu maka objetivu ha'u-nian. Ha'u hakarak remata ho bolu ba ita hotu atu hametin tribunál nia dignidade, hodi unidade, seriedade no ksolok ba servisu, ita sei bele hadi'a sistema judisiáriu ida ne'ebé fó orgullu ba timoroan tomak. Deus Maromak fó bensaun ba ita hotu, hodi kontinua servisu ba justisa no ba povu Timor-Leste. Obrigadu barak. Viva Tribunál, viva Timor-Leste. 29 de abril de 2025, Afonso Carmona, Prezidente Tribunál Rekursu foun.